バリは連日雨ばっかりで、ちょっとブロカントになかなか行けないので、今回はこんな雨の日でも楽しめる、マッサージをご紹介したいと思います。とっても綺麗なマッサージですのでご覧になってくださいね。ここがお香とか、なんだろう、なんかメンタルに良さそうなものとかナチュラルな化粧品とか石鹸とかあるみたいです。でここに日本のお香、白檀の香りを売ってます。でちょっとこの辺が化粧品かな。でここが手作りの石鹸、なんだかちょっと石鹸というよりは美味しそうなお腹が空いてるから美味しそうに見えるんですが、ちょっと可愛いケーキみたいな石鹸とかあります。いいケトガさんがあります。なかなかパリで石鹸屋さんを探すの大変だと思ってたので、こんなにケトガが揃っているお店があって嬉しいです。私小学校の頃から編み物を実はやっていて、この間っていうか、数年前の夫の誕生日にもマフラーを編んであげたり、義理の父に編んであげたり、若い時の私のセーターはほとんど手編みでした。最近はちょっと時間がなくてできないんですが、こういう毛糸見てるとまた見たくなりますね。かわいい、かわいいお店です。すごく綺麗。でここが高級中国ラグジュアリーな中古の服のお店みたいです。例えばネックレスがサンローランで790ユーロです。靴はどこのだろう、あれ靴が書いてないかな。で、バッグもディオールみたいですね。ちょっと目の保養かなThank you.
美味しそうなケーキがあります。これ面白い看板、メガネの看板が面白い。緑の瞳ですね、うん、パリのおしゃれなマダムがかけてそうなメガネがあります。かっこいいですね。で、そしてここが面白そうですね。ちょっとここを見てみます。なんかフランスのものだけじゃなくて、こういろんな国のものがありそうですね。あれはなんだろう、インドあたりの文字なのかな。へえ、これはなんかちょっと。インテリアに良さそうなものがたくさんありますね。この店に来てまず一番最初に気になったのがあります。それがこの、 あの壁にかけるの小さな棚です。あの全部、少しずつあの違っていて、ペンキが剥げかけたものとかナチュラルな木のものなんかがあるんですが、これがもう絶対欲しいと思いました。例えばこれとか、これキッチンや洗面所の壁にかけたらすごい可愛いだろうなと思います。でもあのうちの壁が残念なんですけど、あの普通のあのこう穴を開けるあのドリルみたいなのが通らない壁なんですね。なのでちょっと今の家には無理なんですけど、もし引っ越したりすることがあればぜひぜひこういうのを壁にかけてみたいと思ってます。本当に欲しい。これがちょっといいなと私今思ったんですけど、ドアを多分ドアにくっつけてノックするんじゃないかなと思います。これがなかなか可愛いなと思いました。いいかも。これ35ユーロで思ったよりそんなに高くないし、いい味出てると思います。
これは何だろう、これもドアノブかな、あ、違う、ドア、何て言うんだ、ドア、あれ、何て言うんでしたっけね、ドア、ドアを叩くものかもしれないですね。これは何なんだろう、あ、ここに電気をつけるのかな、なかなかいいかも、綺麗、これ45ユーロで9ユーロになってるんですけど、本当になんかちょっとこれはインテリアに良くないですか、すごく錆びたバケツ良くないですか、これちょっと植木を入れたらいいかもしれないですね。45じゃなくて15ユーロ9ユーロかもしれない、こうフランスの1の書き方がよくわからないんですよね、なんかこういう風に書いてあるので、で消してあるからそれが4に見えたんですが、多分15ユーロが9ユーロですかもいいかも。カウベル、ちょっと癒し系の音ですね。これでちょっとうちの夫を呼びつけるっていうのはどうですか。このグラスは1個4ユーロ、ちょっと面白い形です。すごい、でも素敵、なんだろう、木のフレームかな、写真の上で癒されるか、思ったより大きな音がしちゃった。Tous les objets viennent de l'Inde?C'est l'Inde, comme les gens qui connaissent bien l'Inde le disent, c'est les Indes. Il y a encore vraiment des régions qui ont vraiment des caractéristiques bien propres à des cultures un peu différentes, à des traditions différentes. Mais l'Inde, c'est quand même, par l'Himalaya, un petit continent. Donc, il y a aussi des choses unies dans toutes ces régions. Et nous, on travaille aussi à chercher des choses un petit peu éclectiques, différentes. Pas que l'Inde. Les Anglais sont restés longtemps là-bas. Il y a des comptoirs français, il y a des comptoirs chinois, portugais, hollandais, et j'en oublie. Donc, on trouve des choses insolites dans les quatre coins de l'Inde. C'est assez intéressant. On le voit ici, il y a des choses très un peu victoriennes.Il y a des choses typiquement indiennes comme les bols indiens du nord et tibétains. On dit bol tibétain, mais c'est aussi l'Inde. Donc voilà, c'est très riche. L'Inde, c'est un pays qui fait facilement, parce que l'artisanat est très fort, des choses neuves. Alors ils peuvent faire un peu du faux, du fake vintage.Mais il y a aussi beaucoup de choses qui ne sont pas très vieilles, mais qui ont quand même dû un passé. Donc, ils n'essayent pas de faire croire que c'est vieux. Enfin, nous, en tout cas, on achète des choses des fois neuves et on dit si ça a été vieilli pour donner une apparence un peu ancienne. Mais ça, c'est d'époque, c'est pas très vieux. Mais c'est... Les Indiens, ils font bien l'apparence vieille, mais un Indien, il ne pensera pas à faire une marque comme ça, un peu cassée. Et on voit
vois encore qu'il y a des vieilles vis, des petits détails qui montrent que c'est pas fait aujourd'hui. Il y a des techniques qui ont été oubliées aussi parce que c'est trop long de les faire et ça revient trop cher. Donc un Indien fait quelque chose de neuf. Aujourd'hui, il y a vraiment des techniques rapides du neuf. Voilà. Ok. Merci beaucoup, monsieur. De rien. Bienvenue chez Rick Show. Et t'as ton. Comment t'as ton. これもすごくいいなと思ってます。色も大好きだし、このカチカチカチ音が聞こえるのもすごく好きです。シティズンって書いてあるあれシティズンって日本のこのですよね。これがでも残念なことにまたちょっとお値段が手が出ないお値段で、90ユーロでした。30ユーロぐらいだった絶対買ってましたね。これスイッチです。可愛いかもこういうスイッチ。celui-là n'est pas branché mais c'est pour montrer。これはこう、あ、普通のあのプラスチック製のより全然可愛いなと思います。これがすごく気になって欲しいと思ったんですが、奥って実は木に見えるけど石です。なんか素敵なんですがちょっと重すぎるかな持って帰れないかなっていう感じです。セールになってるこれを買ってきます。上にどういうのにいいかなと思います。Oui. Voilà, je le mets là. Merci. Merci beaucoup, monsieur. Bonne journée. Merci. Au revoir. Au revoir. Perhaps one day I'll hit the lotto. Then my bills would all be paid. Money no longer would be a bother. My life would never be the same. We could travel all around this world. Fly first class every day. But if I never hit the lotto, would you still love me anyway? Perhaps one day I'll reach the big time. Oh, no, what's that? No, my. アクセサリー屋さんの上にあるカフェに行きました。で上がガラスの電池になっているので光がすごく入ってて気持ちいいお店です。素敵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 。Ça, c'est sucre vanillé. Et on va faire le café.
one day I'll have the answer for every question that's ever been. Matcha latte et café. Most brilliant minds of our time call me colleague and friend. We would never have any problems at all. Lots of them he tried away. どうぞ、お召し上がり。あ、おいしい。あ、おいしい。雰囲気がとても落ち着きます。なんか、のんびりしちゃいますね。Money no longer would be a bother. My life would never be the same. Et dans celui-là, des algues. D'algues. We could travel all around this world. C'est wakame. Wakame. My first class every day. On peut mettre aussi des fleurs séchées. Fleurs séchées. Quelles fleurs? Parce que j'utilise beaucoup de fleurs. Ah, comestibles, oui. Comestibles, oui, absolument. Là, on va mettre ça. Et dans celui-là, on va mettre les bleus. Bleuets. C'est la vente, non? Non, c'est des bleuets. Bleuets. C'est une petite fleur bleue qui pousse plutôt au printemps. J'ai torréfié des graines. Et dans celle-là, on va mettre des herbes du jardin. Ça, c'est la sauge. Sauge. Donc, je vais mettre sauge. Ça, c'est la menthe. Celle-là, c'est focaccia aux herbes du jardin. Ça, c'est romarin. Et romarin, c'est bon. Ah, ça sent le désavoir. Et après, on va cuire tout ça. Et là, on va attendre encore une heure et ça va encore gonfler. Ah, en fait, oui, ça a gonflé d'accord. Une première fois et on va faire gonfler une deuxième. Deuxième. Et ça, c'est pour un client qui va emmener. On va pas le manger au restaurant, c'est une commande pour un client. Ah, vous faites. On fait aussi traiteur. Ah, d'accord. Je fais des pains suédois et ça s'appelle Fröknäck. Et c'est vegan. C'est des graines, si vous voulez goûter. Merci. Itadakimasu. Ça s'appelle Fröknäck. Très savoureux. Voilà. Très savoureux. Aussi de... C'est moi-même. Et au cadeau de... Itadakimashita. 100% français. Arigatou gozaimasu. Andita. クロワッサンの
言葉を合体させたクラフィンで、中に美味しいチョコレートクリームがたっぷり入ってます。